Witam pięknie Rostomili. Dzisiaj wam wyrządzę o tym, co to jest handra, a co to jest hadra. Hadra a handra to nie ma to samo. Do czegoś większego się ich używało, ale kupowało się ich handowni dycki u handrosza. To był taki chłop, co sprzedawał hadry albo handry. Po tym nie skorzy, jak już po dziedzinach było więcej magazynów a konzumów, to tam kany szło kupić roztomańte szmaty na taki magazyn się prawiło, że to jest szmaciok. Wspominam se, że baj w małych kończyc szmaciok był nad konzumem, a na ten konzum się prawiło u Eriki, a w tym szmacioku przedawała paniczka, której było na miano Ela. Najprzód cosik o handrze. Tuż handra to była szmata, co się nią ucierało kajco w kuchyni a w izbie, ale nie ucierało się nią delin, bo na deliny była inkszo szmata. Hader gaździno miała dycki więcej, a wiele razy na forot, bo się prawiło, że lepszy mieć, jako iść do kogosik a pojczować. Te nowe hadry były dycki pięknie poukładane w olmaryi, a i ty, co były wyprane. Każda hadra musiała być pięknie wybiglowano, a równo poskładano. To były ty najlepsze hadry, co się nimi ucierało talerze, szklunki, a gorczki, a one wisiały na rechli albo przy kachloku, ale dycki na jednym choczku. Na inkszym choczku wisiały hadry, co się nimi ucierało garce. Wiele razy było tak, że jako hadra już była potargano, lebo nie była za piękno, to się ją nie wyciepowało, ale ucierało się nią garce. Podobne hadry wisiały oto na stołku, lebo przy kachloku, a były na to, co by przetrzyć stół, jak się bai coś ich wyloło. Hadry były białe, a wiele razy miały powyszywane jakieś ozdoby. Ale wiecie, chudobne gaździnki wiele razy se robiły hadry same, bai ze starej płachty. Pożazały tą płachtę na kąski, a też nimi szło kajco poucierać. Gaździnki, które miały dość grejcarów, co by se kupić szumne hadry, też se robiły takowne gorsze hadry z płacht, a miały ich na ucieranie jakichś gorszych wiecy. Dyski, jak się garce opucowało, a wyżbluchało we wodzie, to się ich potem musiało poucierać. Choć jak była pilowa na polu, to się ich niechało, aż z nich wykapała woda, z tych gorczków, a z tych garców. Na dłaszce, kańsik w kątku, lebo we wasz kuchni, leżała sedycki handra, a to była szmata, co się nią pucowało deliny. Handra miała gorszy jako hadra, bo musiała pucować wszystko, co się przyniosło na budkach z pola. To była takowno chrupsza szmata, bo musiała wycyckać więcej wody. Gaździno się sedycki nalała ciepłej wody do ampra, wsuła do tej wody pruszku do pranio, lebo jak si kąski mydła. Handrę se dała na smiatok, a pomału se pucowała deliny tam, a na spadek. Potem jak już wszystko pomyła, to zaś wloła do ampra wody, handrę wypucowała, wyżbluchała we wodzie, a powiesiła kańsik, co by schła. Starą handrę siedowało przed dwierze, co by szło opucować budki, jak się przyszło z pola. Gorkiej padało, a przed chałupą był maraz. Jak gaździno albo stareczka byli nasrani, to poradzili mokrą handrą kogosik śmignąć po życi. A chłop jak przyszedł naprany ze szychty, to też mógł dostać handrą po gębie. Handra a hadra dycki musi być w chałupie, bo furt trzeba coś ucierać, pucować, a czasem a i przeciwnym dzieckom wyśmigać po życi. I tutaj roztomili, bo jeszcze w poniekiedy się prawiło na hadrę ścierka albo ucierka. To je prawda, bo tutaj jeszcze chcę wam rzec, że
hadra to było cosik, tak, to była szmata tako gorszo, ale ścierka albo ucierka, one były lepsze. Że roztomańcie, to zależało od dziedziny. W jednych dziedzinach się prawiło hadra a handra, w innych się już prawiło ścierka a ucierka. Ja sobie myślę, że ta ścierka a ucierka to były takie nazwy nowsze, takie moderniejsze. Jak już paniczki były, to już je bardziej tako nazwa spolszczono. Ale tutaj je dyskusji, jo nie prawiem. U nas doma była dyski albo hadra, albo handra. Tak moja starka Zofia dyski prawili, ale jak u was było jakoś inaczej, to napiszcie w komentarzach. Dziękuję pięknie za to, że coście mnie posłuchali. Macie takie dwa obrazki kole mojej głowy. Jeden obrazek to je pytka, co byście zasubskrybowali mój kanał po naszemu, a drugi obrazek to je film, na który was pozywam, kiedy można się wam spodoba. Miejcie się pięknie, do następnego razu.